Мен Айбазланы Топушай бла Кечерукъланы Даумну къызы Саниятда къонакъдама. Кечерукъланы Даум мени атамы уллу эгечиди. Саният, эгечим, джаным, кёзюм, мен билеме сен Къуран окъугъанынгы, мен билеме сени кёп хапарла, назмула, джомакъла билгенинги. Бюгюн а мен билемисе не зат сюеме сен айтыр ючюн? Къазакъ тилни бек ариу билесе да, джырланы, назмуланы, ишни. Шо къазакъча меннге джыр да, назму да бир айтсанг а, сейирди да ол, къарачай тиширыу. Бюгюн кюнде да ма сеннге 80 джыл бола турады да, ма ол къазакъ джырланы унутмай, сюйюп, джырлап айтып тургъанынга, назмуланы, Абайны юсюнден, Манасны юсюнден, ну, къайдам, айтчы хапар. Къыргъыз, къазакъ джырланы юсюнден. Айтайым дейсе. Айт дейме, хо. Ардагер Амангелди элни ери, кенг ёрюс, джалпакъ дала туугъан джери. Эл милен мекенени тууун устап, болмаса къан майданда акъгъан тери. Ленинди джандан сюйюп, сонгундан эрген, джауна аджал огъун тартхан мерген. Шешеден эл къамхору ул болуп тууп, эр болуп майданда да ул болуп ёлген. Къазасы батырымды джуртну энгиретди, бул кюнде Джамбулду да джашын тёкдю. Бул кюнню эр эмгегин хошеметлеп, шертемен дженгис джырын мен да кёпден. Батыр бол, балаларым, барынг дагъы, тап берген душман итдинг сынсын сагъы. Семсеринг, Амангелди, тот болмасын, эл къоргъауул кюнюнгдю тууса шагъы, деп. Ой, машалла. Сен анда Къазахстанда къалайда джашайынг, Саният эгечим? Джамбулда тура эдик, Джамбул область, Свердлов район. Суханбай колхозда тура эдик. Суханбай колхозда. Не ишлей эди анда мени атам эгечи Даум, не ишлей эди анда? Къалай иш баджара эди? Да чюгюндюр ишлей эдик. Сен да не? Мен да ишлей эдим. Къыйынмы эди кёчгюнчюлюк заман, биринчи джыллары Къазахстанда джашау? Иги да къыйын бола эди. Рысхы алып баргъанла, рысхыларын сатдыла да ашадыла. Къолларында барла. Джарлыла да ачдан ёлдюле, къырылдыла. Къазакъла да алай иги адамла тюл эдиле. Ол ёлюп, ачдан ёлюп баргъанлагъа бир джукъ бермей эдиле. Кеслери уа ёлмей эдиле. Къарачайлыла къырылып бара эдиле. Сиз а ишлеген юзюгюгюз да, юзюк. Эсимдеди, тётям 100 джылында да тёрт бюкленип, бир затла ишлеп тура эди. Сизге да ишлете болур эди. Ачлыкъны сынамагъансыз, Аллахха шукурла. Ардагер Амангелди элни ери, кенг ёрюс, джалпакъ дала туугъан джери. Эл милен мекенени тууун устап, къол баслап къан майданда акъгъан тери. Ленинди джандан сюйюп, сонгундан эрген, джауна аджал огъун тартхан мерген. Шешеден эл къамхору ул болуп тууп, эр болуп майданда да ул болуп ёлген. Къазасы батырымды джуртну энгиретди, бул кюнде Джамбулду да джашын тёкдю. Бул кюнню эр эмгегин хошеметлеп, шертемен дженгис джырын мен да кёпден. Батыр бол, балаларым, барынг дагъы, тап берген душман итдинг сынсын сагъы. Семсеринг, Амангелди, тот болмасын, эл къоргъауул кюнюнгдю тууса шагъы, дейди. Ким джазгъан муну? Бу назмуну? Да, къазакъ бир джазгъан.